Mannu mine no. Heerona daannona. Di'annanni minira dawe bushu. Dawe bushu, dawe bushu, dawe bushu, dawe. Hayya dinjinke garinni techo loosoho aggini. Ee ninke teewora qaxaro noonke daafira techo ate xaande wole loosidhe galteyo mannooti bano haja noonke daafira hakkiichirano iillineemmora balanxe ate banoonketa dinyenke garinni dangoommo. Animma agadhe noommo'ne dancha gede qixxaawote aanaati noommohu koye xa bunalla agate koye woshshineenna edawoommona ha'nosiyya loosinke base dagginora galaxxeemmo'ne. Mooyye loosu bayichira marreemmona uduunne adhite fulisiyya. Mooyye uduunne'ya adhe dayemmo. Hayya dayetto? Ee daammo. Loosu uduunne amadde dayetto? Ee uduunne amade daammo, wo'ma uduunne loosunniha amade daammo. Tini qotto masmara fushshinanni. Tini meetireno amadoommoti masmara lakka'nayite hayisso hayissotewiinni masmaru masmaruwiinni mageeshsha fafaaro afate ise amadoommo. Tini kayinni sibaago masmara chikaalaho qanse ka'ne masmara fushshinannite. Iseno amadoommo. Tini kayinni shole ko'icho hayisso murrayiti noona tini zihooni saarinayiti likke likkese murrayiti noona hatte kaanseemmo woyite ise murateeti amadoommo. Hayya danchahona uduunni noommo garinni gamba yaanona hayisso kaansanniti qixxeessootto mama no? Hayisso qixxeessoommohu dargu kune kawaanniiti noohuna hakkiichira marreemmo. Kaa'lawe manni noona. Beqqelechi. Sinu dayinona amo. Aggine daabushu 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 amme'neemmona. Hayya gaashshe koreeti qixxeessittonkeri? Ee konneeti kune uulla leeltannote hayisso qixxeessoommoti. Maa maati qixxeessoottonke dani hayisso kulattonke? Ee kuleemmo'ne. Tini leeltawoti xa kune uulla duune agaroommoti leeltawoti weleraasi yinanniti shommoggaame hayissooti. Tini tenne qaxxale tini qalte ka'e dashote yinanniti. Dashote yinanniti gureeshshaame hayisso. Laloho xaqqantawote, adote xaqqantawote, misaho xaqqantawote tini hayisso iseeti. Tini kayi qolte ka'e tini leeltawaheti su'mise maati yinayi daaniichu hayissooti woyim elevaanti giraansi yinanniti tenneeti hayisso ise murre kaansayite murmurre. Hayya danchaho konne sasenka hayissote dana kulittonkena meechi afira dandiitto ati? Ee tenne hayissote dana afira dandoommohu gibirinnu baalemuyi insa abbite eela effistiisirano kaasino abbiteno uyitinonke ninkeno olluu olluunni wole mannoowino hedhine abbine hakkaanniiti halashshoommohu lowote xa konne anewa. Danchate tenne hayisso xa kaasatto woyite hiikko garinni kaasattoraati? Gide nooeti xa kaaseemmohu garise masmaru kaaseemmo masmaru mageeshshi geeshsha mageeshshi mageeshshi geeshsha fafaaro hayisso hayissote mageeshshi geeshsha fafaaro hakkiichinni sae ama amanta dani danisenni kaasammoraati xa ki'ne kowiicho ki'neno la'inanna ki'ne uyitinoe albaanni amaale garinni kaasammoraati. Maahoyye Biraanu xa tenne hayisso kaanseemmo kaasate kaa'lote dawommo aninona kaansayihu dani maatiro kulattoe? Ee kuleemmohe xaanni kuneeti jammarreemmo la'atta illekkinni konni ka'ano ati hojjicho kaasattarano dandaatta kuleemmohena garaho. Eeshi Baqqalechi xa'mokki danchate baatto loonse qixxeessine jammarrayi garinni xa kuneeti baatto loosante qixxaabbino. Qixxaabbino baattora Hayissote sircho kowiicho kuneeti qixxeessinoommo. Ise ama amantenni kaanseemmo. Loosantino baattora bohe woyim masmara shine kaasa hasiissawonkena konninni la''atta. Anteteno sasenta hayissote sircho mitteedi kaansay. Mitteedi kaansannina ama amanta addi addi kaansay. Tini Fereraasi yinanni hayissootina tenne togo assine fance kaansay. Fance kaansay woyite batisa dihasiissawo. Batinsiha ikkiro halashshi'nayiti sirchu jawu daafira ise kageeshshi kageeshshita babbande kaanse hakkiichinni raa assi'nanni konni garinni kaansay. Layinkitano tini hayisso dashote yinayite. Dashote hayissono ise wonata assinummonte gede batinsummokkinni ajinshummokkinni konni garinni fance fance te'e kaansummo garinni tenneno hakko garinni kaasi'neemmote. Sayikki kaashshiwa dangeemmo woyite tini elephant grass woynim daaniichu hayissooti yinayite shonkoora labbawute. Tenne kaansayi woyite lamu gari kaansayite. Mittu gari ise gamba yitinota fance babbande kaansara dandiinay. Kuneeti togoota hatto assine bandara kaansara dandiinay baattote. Layinki kaashshise gari murre kaansay. Murre kaansay woyite gufo kiirray. Mite, lame, sase yine seeddaanna ikkituro sasete, harammaadda ikkituro shooleteno assinara dandiinay. Konne murre kaansay woyite gufote gamba diyinay. Woriidi gufarano gamba yinikki, aliititewano massinikki taaloho murre ka'ne xaqqa'minammora dandiineemmo ko garinni kaansay. Ye kuloottoeti xabbeoena kaanseemmo egennono afiroomma daafira kaasa dandiineemmo. Maahoyye xa loosu widira hingossiyya. Maahoyye. Na xa kaashshu widira hingeemmo woyite xa kuneeti masmara fushshinammora. Masmara fushshineemmo woyite chikaalu hasiisawonke, qotto hasiisawonke, layinkita qole meetirete haqqichi hasiisawonke. Meetire kayinni mayira hasiisawonke? Masmaru masmaruwiinni lame cigileeti woynim mitte meetireeti. Xa konne chikaalu chikaalu geeshsha qasoommoha xa iso qaqqalanna hareemmo gara harunsatta. Kune xa woxxaroommosi waago qaccete qaccete geeshsha shokkitukkinni taashshe kae masse kae bayichose iillishe geeshshaati ka viidiyo. Kune xa ani fushshummo garinni konni garinni lakkaoommo xa kune lakka'noe garinni hakkoye woroo qaxxalte haadhe fushshatta bakka'i geeshsha yii. Maahoyye. Daafurrummorono masmara fushshinoommo, fushshi'ne guxxinoommo xaana agaraankehu maati? Kaashsho xa. Kaashsho kaasi'neemmo woyite maa assa hasiissawonke? Xeertinyesi mitte cigile yaano ontawo saantimeetire yaate hattennenni kaasi'neemmo. Kaanseemmoti hayisso sase ayinateeti. Sasunku ayinati giddo balanxe kaanseemmoti tini elephant grass yinanniti woynim daaniichu hayisso yinannita ise kaasi'neemmona. Ati kaansaa woyite hiissatta? Konniicho ani xa hakkiicho masmara fushshummo yannara kowiicho haawiissite tenne haawiissite hatto assite woratta hakko. Hakkiichinni xaano kori ko garinni haawiissite haawiissite togo assite wortanna ha'neemmona qaxxali. Kuneeti wona aleenni kaansummo garinni xeertillisi likkenten hakko gari ikke heereenna tini kayinni danise baxxawo. Hattino falarasi yinanni hayissooti tini. Ise kaasa hananfeemmo. Xa ani tenne meetirete lakka''anna yaano qigilete yaate 50 saantimeetireeti. Isenni hananfanna ati wortanna loosonke ranke ranke harinseemmo. Tenne hayisso kaanseemmo woyte wonate gede haawiissine kaansummokkinni fafillise woy xeertinyise ise ikkite heedheennanni lai kuneeti maasine uurrisse bushsha dancha gede assite qoltanni kaasatta woratta hakko bayicho kalaqoommo darga. Xa tini dashote hayisso xa tara ani umanna cigile mitte ikkiteyotenni umanna ati kaassayi haratto. Mooje. Maayye xa jawaati ani kuneeti ati fushitanna ani dancha gede kaasaa noommo jawaati jawaatilla kuni togo ikkine mittimmatenni loonseetilla qarru fullannihuna mannuno afo ninke loosi'neemmo garinni konni gari mittimma kaa'lote jawaataate jawa coyeeti rakke rakkella fushinke. Na xa daafurrummorono danchu garinni kaasi'ne ka'noommo xa. Xa qaxxalannonkehu maati? Shuqunu qaxxalawo, harishsha qaxxaltawo. Tini kayinni hakkiichinni sa'e towaanyo qaxxaltawo. Towaanyo hasiissanonke duucha woyite konne assi'neemmo mitteenni assi'neemmo. Assineemmo woyite saadanke konne itte lowo guma uyitawonke saadanke. Hakkoye guma bashshono afoottaho gobbaanni hadhe ittino saadanna hadhanta ittawo saadanna kowiicho hayisso murre uyineenna ittawo saada uyitawo gumi mitto dikkino. Konni daafira saada adote afirate, buuro afirate, saada daafurtukkinni itate, weeshshonke murre goddaansumokkinni hayissonke mudhine itisi'nanna kuni lowo gumi no daannota affe konni ka'ano towaanyo assinanni ati harishshitanna ani shuqunanna konni garinni ha'neemmo gede yeemmo. Maahoyye anino gibirinnu yaannota baalanta adhoommana ishshi harishsheemmana ledokki. Ishshi galaxxeemmohe Maganu maassirohe.